Fideo dysgu ffracsiynau rhannol 2. Os oes 3 ffracsiwn ar wahân gyda ni, a ni angen cyfuno'r 3 yma, rhaid ni weld beth sydd ar y gwylod a creu lluoswm cyffredin isaf. Sy'n byd yn gyffredin, felly mae angen lluosu'r 3 ohonyn nhw. Felly gawn ni 3 ffracsiwn ar wahân. Mae'r cynta, y 3 dros x minus 2, felly mae'r top yn gorfod bod yn cael ei liosi gyda x plus 1, x plus 7. 3 dros x plus 2 ddechrau, lliosi'r 2 arall wedyn. Mae'r ail ffracsiwn dros x plus 1, felly mae angen lliosi'r 5 gyda x minus 2 a x plus 7 i wneud e'n hafel i beth oedd i ddechrau. Mae trydydd ffracsiwn dros x plus 7, felly mae angen lliosi'r 1 yna gyda x minus 2 a x plus 1. Felly nawr mae'r 3 ffracsiwn dyn ni wedi i greu a fel bod yr enwadur yr un peth yn bobeth. O'n ni anghofio'r enwadur. Lliosi'r un y mas. A wedyn ni adio'r termau. Mae gyda ni 9x sgwar plus 48x minus 51. A ni wedi cael un ffracsiwn mas o 3 ffracsiwn ar wahân. Felly, mae'r broses yma yn dangos y gall y ffracsiynau o'r ffurf 3 ar wahân gyda enwaduron llinol, sdim x sgwar, cael ei ysgrifennu fel un ffracsiwn o'r ffurf rhywbeth x sgwar plus rhywbeth x plus r. Felly, os ni'n gweithio eisiau nôl, os oes un ffracsiwn mawr gyda ni, gallwn ni greu 3 ffracsiwn ar wahân gyda 3 enwadur gwahanol a rhif ar ben bob un. Felly, os ni angen mynegu'r ffracsiwn yma, fel swm ei ffracsiynau rhannol, ni'n cymryd pob enwadur, ffactor yr enwadur ar wahân, a rhoi rhif gwahanol ar ben bob un. Ni ddim yn gwybod beth yw'r rhifau hyn, na beth ni angen gweithio mas. Lliosi trwyddo gyda'r lluoswm yr enwaduron, gan bod dim byd yn gyffredin, a gewn ni byrwch yr chwith yn hafel i 4x sgwar minus 2x plus 7, tra bod a yn goffo cael ei liosi gyda x minus 1, 2x plus 1. Mae'r b yn goffo cael ei liosi gyda x plus 2, 2x plus 1, a'r c yn goffo cael ei liosi gyda x plus 2, x minus 1. Felly ni wedi mynd o'r mynegiad gwreiddiol i un llinell, a mae hwn yn wir am bob x. So mae'r ochr chwith yn hafel i ochr dde am bob x byddwn ni'n gallu dewis. Ni angen cael gwared rai o bracedi yma. Felly os ni'n gosod x yn hafel i minus 2, gewn ni, bydd hwnna'n 0, felly bydd y term yna yn 0, hwnna'n 0, y term yna'n 0. Felly'r ochr chwith yn so minus 2 mewn mynd un, so minus 4, lliosi 4 yn plus 16, plus 4, plus 7 yn rhoi 27 i ni. Doi term yna'n mynd, felly minus 2 yn y term yma, so a lliosi minus 3 wedyn, minus 4 plus 1 yn minus 3. Felly mae a yn gorfod rhoi bod yn 3 i ni gael plus 27 ar ochr chwith. Cofiwch hwnna, mae'r mynegiad hyn yn wir am bob gwerth x. Gosod x yn hafel i 1, a gewn ni wario, bydd hwnna'n 0, felly bydd y term yna i gyd yn 0. Bydd hwnna'n 0, felly bydd y term yna'n 0, a dim ond y b bydd gyda ni werth amdano, felly gosod x yn 1, mae gyda ni 4 minus 2 plus 7 yn 9, hwnna'n 0, b, lliosi 3, x yn 1, a ni'n cael
Felly mae b yn gorfod fod yn 1 i gael hwnna i weithio. I gael gwared y braced yma, gosod x yn minus hanner, bydd y term yna'n 0, a'r term yna'n 0, felly gallwn ni ddod o hyd i'r llythyren c. X yn minus hanner, felly mae'r ochr chwith. Dyn ni yn rhoi minus hanner di sgwario, lluosi 4 yn 1 minus, so felly plus 1, plus 7 yn rhoi 9 i gyd. Y term yna'n 0, y term yna'n 0, felly c, lluosi minus 1 a hanner, a plus 1 a hanner. So, minus 1 a hanner plus 2 yn plus 1 a hanner, minus 1 a hanner minus 1 yn minus 1 a hanner, felly mae c yn gorfod bod yn minus 4 i gael hwnna i weithio mas. Felly ni wedi dod o hyd i 3 ffracsiwn ar wahân, rhannau o'r ffracsiwn oedd gyda ni ar y dechrau. A yn 3, b yn 1, c yn minus 4. Os ydy ni nawr yn gweld ffracsiwn fel yma, mae gyda ni y cyfenwadur, achos mae hwnna a hwnna yn a ffactor cyffredin, felly'r lluoswm cyffredin isaf, y cyfenwadur yw x minus 2, x plus 1 di sgwario. Felly, os ddown ni o hyd i'r defnyddiwn ni rain fel yr enwediron, gewch chi weld beth sy'n digwydd yma. Felly mae term dyn ni'n cael ei ailadrodd a'i sgwario. Felly mae 3 dros x minus 2 dros x minus 2 yn goffo cael ei lliosi gyda x plus 1 di sgwario. Mae'r 5 dros x minus 1 yn gorfod cael x minus 1 arall a x minus 2. Dim ond 1 x minus 1 sy'n yna. A mae'r 1 gyda x minus 1 fel enwadur, felly mae eisiau i liosi gyda x minus 2. Felly mae hwn bach yn wahanol i'r arfer, achos mae'r term gyda ni sy'n ffactor cyffredin. So, 1 enwadur, a wedyn ystyried beth sy'n angen lluosi top gyda i gael y gwylod fel oedd e'n gynt. Felly 3 lluosi x minus 2, lluosi top y gwylod gyda x plus 1 di sgwario. 5 dros x plus 1, un ohonyn nhw, felly mae angen x minus 2 a x plus 1 arall. A 1 dros x minus 1 di sgwario, mae angen i ni lliosi'r 1 gyda x minus 2. Lliosi mas, 3 lliosi'r braced na disgwario yn rhoi'r term na i ni. 5 lliosi'r braced, 2 braced na yn rhoi'r term na i ni, plus x minus 2. Cyfuno'r ein, a ni'n cael 8x sgwar plus 2x minus 9. Felly mae ffracsiwn o'r math yma, ni wedi dechrau gyda 3 ffracsiwn, gyda 1 o'r enwediron yn cael ei ailadrodd a'i sgwario, a ni wedi cyrraedd cyfuniad o y ffracsiwn lle mae px sgwar plus qx plus r ar y top, a fel chi'n gweld bydde x cubed, sy'n ni'n lliosi'r gwylod mas, bydde x cubed gyda ni. Felly gweithio eisiau nôl, mae ffracsiwn yn y ffurf yma gyda term sy'n cael ei ailadrodd, yn cael ei sgwario, yn gallu rhoi 3 ffracsiwn ar wahân i ni, un dros y ffactor llinol, un arall dros y ffactor llinol heb i sgwario, a'r llall dros y ffactor wedi sgwario. Felly enghraifft, felly yr gwylod bydd x plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, felly 3 dros x minus 1 di sgwario a x minus 2 plus 2 di sgwario a x minus 1, fel
ni'n gosod e dros x plus 2, rhif dros x plus 2 di sgwario, a x minus 1. Y term sydd wedi sgwario sy'n cael ei wneud unwaith heb i sgwario a unwaith wedi sgwario. A'r un arall fel o'r blaen. Felly llosi trwyddo gyda'r enwadur. Felly mae'r a angen x plus 2 arall a x minus 1. Mae'r b dros x plus 2, felly mae angen llosi fe nawr gyda x minus 1. A mae'r c dros x minus 1, felly mae angen llosi fe gyda x plus 2 di sgwario. Unwaith ni'n cyrraedd y sefyllfa hyn, mae hwn yn wir am bob x. Felly os gosodwn ni x yn haflu minus 2, bydd y term yna yn 0, bydd y term yna yn 0. Felly gewn ni minus 2 wedi sgwario llosi 4, plus minus 2 llosi 10, plus 1 yn rhoi 9 i ni, a y term yna'n 0, so minus 2 minus 1, felly minus 3 llosi b, felly mae b yn goffo fod minus 3. I hwnna i weithio. X yn haflu 1 i cael gwared y term yma, bydd y term yn 0, bydd hwn yn 0, felly dim ond gwerth ar gyfer y c gewn ni. Felly 1 mewn yma, 7 plus 10 plus 1 yn hafel i c, felly 3 di sgwario yn 9. Felly mae c yn goffo fod yn 2. Nawr, sim un braced arall ni'n gallu defnyddio, ond gan bod hwn yn wir am bob x, dewiswn ni x sy'n rwydd i weithio mas fel 0. So 0 plus 1 o'r ochr chwith yn goffo fod yn, mae rhaid ni weithio mas bob term nawr. Felly a llosi 2 llosi minus 1 yn rhoi minus 2a, b llosi minus 1, felly minus b, os dyw x yn 0 yma, bydd 2 di sgwario, felly plus 4c. Ni'n gwybod beth yw b, ni'n gwybod beth yw c, felly mae 1 yn gorfod fod minus 2a, plus 3 nawr, plus 8, sy'n gwneud bod a yn gorfod fod yn 5. Felly mae 3 ffracsiwn gyda ni o'r ffracsiwn fawr i ddechrau. 5 dros x plus 2 minus 3 dros x plus 2 di sgwario plus 2 dros x minus 1. Felly ni wedi gwahanu'r ffracsiwn gwreiddiol mewn iddi ffracsiynau rannol e. Yn gyffredinol, gall ffracsiwn o'r ffurf 2 enwadur llinol gael ei rhannu mewn i 2 ffracsiwn gyda 2 enwadur llinol a b ar y top. 3 enwadur llinol cael ei rannu mewn i 3 ffracsiwn gyda enwaduron ar wahân gyda rhif ar top o un. Ffracsiwn gyda enwadur gyda ffactor sy'n cael ei sgwario. Mae rhaid i chi ddod i'r ffactor sy'n cael ei sgwario unwaith a wedi sgwario a'r llall fel o'r blaen, gyda rifau ar top bob un. A mae'n bwysig edrych i weld os da'r ffurf yna sydd â chi i ddechrau. Mae rhaid i'r x fod yn 1 gradd, o leia 1 gradd yn llai na cyfanswm y gwylod. X cubed yn ni ar y gwylod, x sgwar fyna, x cubed gyda ni fyna wedi sgwario, x sgwar fyna. Felly dyna'r 3 ar gyfer, bydd angen ar gyfer eich gwaith chi yn yr uned yma. Daliwch y fideo yma i ateb y cwestiynau y fideo yma. Mynegwch y canlynol fel swm ei ffracsiynau rannol, felly'r un cynta a 3 ar wahân, yr ail un a 1 yn cael ei sgwario, term yn cael ei sgwario ar y gwylod, trydydd un a 3 ar wahân,
Y pedwerydd un, mae angen i chi ffactorio'r gwylod. A'r pumed un, mae term yr x sy'n cael ei sgwario yma, felly byddwch yn ofalus. Felly, rwy'n mynd i droi'r atebion nawr. A dyna ddiwedd y fideo ar gyfer ffracsiynau rannol 2.